Na siaherhmi hrang thlacam ni sarihnak, kuat 2 Timote bung 2 cang 25 in cang 26. Mikip hnenah zaangfah thiamtu, thinsau in mi zirh thiamtu le amah a dodaltu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Cutin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahrat ih thudik an theihnak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pe khal a si thei. Cuticun an thinlung a fim ding ih Satan in a duhnak thlun ding ih a kaihhremnak thang sung ihsin an luat ding a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, ka Pathian, nangmah lo zum lotu pawl in Satan bumnak thang sungah an tang ih Pathian ih ral an si ti an thei aw lo. Sual sirnak in nangmah ih lam an kir tik lawngah nangmah an lo thei ding a si ti khal an thei lo. Ka siaherhmi khal cuvek thotho a si. A sual sir ih nangmah ih lam a hoi lawngah Satan bumnak thang sungah a tang ti a thei aw ding. Ka Pa, na zaangfahnak in ka siaherhmi hi amah sersiamtu dodal in Satan duhdan ih a nung rero a si ti theihter hram aw. Na dan thianghlim pahbal in sual sungah nitin a nunzia pawl theihter hram awla nangmah ih lamah hawikirter hram aw, ka Pa. Amai sinak sual saltannak le Satan duhdan ih a nungmi a sinak pawl cu theihter hram awla na zaangfah duhdawtnak in sual sirnak thawn na lam hawikirter hram aw, ka Pa. Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.